kanan tsismis. Hindi totoo yan. Nga ano, Berta? Agi, an kakulop gad kay nasingadto ako kan Madi Bungal nga ipangurutang unta. Na kay ano man? Sus, agi daw kay diri man ngay an bulig ni Madi Bungal an TUPAD. Aw, ngay-an, kay di ba naghinawan naman adto iya an katungaan. Uy, Berta, Berta, anyeras kay adi it im madi. Uy, Madi Berta, nga Marites. Ano ngani it iyo nga istoryahan, pabuliga gad ako. Aw, waray, waray, Mana Bungal. Aw, waray gad, Madi Bungal, may kagadto la unta kami kan kagawad, iyawat na la it lista sunod. Bola lang yan. Aw, sige, sige, makadi ako. Purbida na ak, Madi. Waray la makautang, Marites na ak.